Hais rau koj ntsej muag dev, ntsej muag tuag, koj yuav tsum tuag xwb xwb rau xyoo 2018 no na. Koj tsis muaj lub tsam thawj na, koj puas paub? Koj paub? Ntsej muag dev. Kuv yuav zam lub txim pub koj na kwv tij na. Vaj Xeem Xais, Vaj Tswb Tshoj, Vaj Yim Leej lawv nqes tas, Nkauj Ntsuab Nraug Nab lawv nqes tas, koj paub hais tias kuv yog tus neeg kuv no sis ntau tau neeg tua tau neeg. Koj paub kuv nyob Nplog teb kuv nrog Vaj Pov ua tsov ua rog, kuv coj cov neeg tsis tuag ib tug li lawm, kuv hla dej Nplog nyob ntawd kuv yeej tab meeg hla li lawm. Koj puas paub mas ntsej muag dev, ntsej muag qaum tswv lwm. Koj paub kuv ntes cov nom tswv Nplog nyob rau hauv lub sij hawm no, kuv yog tus noj niag qees kom Tswv Cheem Tso thiab Vaj Tswb Tshoj thiab Nkauj Ntsuab Nraug Nab lawv muab ntes tag nrho. Koj yuav ua teb chaws mus los, nqa koj tus qau mus lawm. Koj mus nyob Alaska, lub teb chaws no no, koj paub tias Nplog tas sij hawm lawm na. Ces tej hlwb saum no kuv muaj cov neeg heev tiag tiag tam sim no ua rau teb chaws hais tias peb chim siab, lawv muab peb faus nyoos na, lawv muab peb cov laj mej pej xeem tua, muab coj mus tsis txog. Khiav tsis tau ces koj cia li tus neeg twg tias tsis muaj riam muaj phom es hais lus es tsuav yog tuaj no mloog nej tag lawm ces luag muab txiav tes txiav taw, luag muab coj mus tsis txog tsis pub leej twg pom. Hlob li nyug mas ua thaj neeb kho koj kom koj rov qab lub ntuj no ntes tau na. Zoo na, peb muaj lub tso tso na. Neeg ntiaj teb no sib coob qab kev qaum kev luag ntes tau tag nrho. Nej hais tias kom kuv txhob hais lus dev, tab sis nej nyiam nyiaj cov lus dev lawm. Nej muab, nej khwv rau nej tus qau noj xwb li. Cov tub cov ntxhais nyob Nplog teb, nyob Thaib teb, nyob Amelikas teb, nyob Nyab Laj teb, khwv rau nyias tus qau noj lub pim noj xwb li. Tsis yog ua teb chaws li. Tam sim no na, ntsej muag tuag. Hais txog kev ua teb chaws mas tsis zam txim ntawd. Yuav los mus ua mas nyias ua nyias, tab sis thaum ib tug ua tiav los mas yuav tau hais qhov tseeb tseeb. Paub los as, ntsej muag tuag. Koj tsis paub, koj yog ib tug tub txawg tub ntse nyob Amelikas teb, koj tsis paub ntxhov siab li. Koj nqa koj niag qau, peb tug Siv Yis tiag tiag lub ntuj. Koj hais tias kuv tsa Vaj Pov Lawj los mas yog lub teb chaws ntawd yog yeeb ceeb. Ntsej muag tuag, koj tsis paub qhov tseeb. Yus xiam hlwb yus tus kheej xwb los yus tsis xiam yus twj ywm. Muaj peb tshooj xwb. Yus mus yuav rau niag poj ruam. Cov media, cov me tub me nyuam, kuv tsis tuav nej npe os. Nej hais tias yog yeeb ceeb, yeeb ceeb no es nej tsis paub yeeb ceeb yog hais li cas mas, yaj ceeb yog hais li cas mas, ntsuab yeeb hais li cas mas, ntuj ceeb tsheej hais li cas mas. Koj tus neeg no dawb muag koj nyob twj ywm lawm, koj tuag tiag tiag li. Ntsej muag tswv lwj, kuv saib koj lub hlwb tsis zoo, koj hais tias kuv lub hlwb tsis zoo, ua cas kuv hais lo lus twg yog pej xeem cov neeg uas ntshaw teb ntshaw chaw yog Hmoob tiag tiag, lawv mloog heev lawm. Lawv tsis zoo li tus ntsej muag koj huam ntsej muag qau tsw lwj ntawm koj lawm. Es koj hnav mab sua kev hais lus kev noj ub noj no, ntsej muag phuv, koj xyaum qhov twg los ua neeg, ua ib tug coj noj coj ua, noj dab tsi tsis pub leej twg pom li. Ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab, koj tuag zoo dua. Kuv qhia koj, yaj ceeb no ces txij ntua sab Europe mus rau Asia. Koj zoo li thaub sab phaj pheeb Asia, sab Europe, cov no ces hu ua yaj ceeb na, ntsej muag qau tsw lwj. Nws ntxias tib pab poj ruam mus tua neeg na. Koj twb tsis yog ib tug neeg thaum ntuj tsim teb chaws muaj ntaub muaj ntawv los kho Hmoob lub neej na. Es koj yuav mus txhais tau tej lus no na, ntsej muag tsw lwj, koj twb tsis txawj neeb ib qho li na. Luag tus txawj neeb mas txawj tiag tiag, luag muab koj ntsuj qaib ntsuj noog tes tau kom koj tuag mus na, koj yuav mus muaj dab tsi hais na. Txog thaum kawg ces koj nyob koj twb tsis tau muaj hnub nyoog li kuv no na, es koj twb ua txhaum ntau ntau yam, hais ntau ntau yam, txhaum tag nrho, koj mus txhais lus tsis yog, koj mag txim koj tuag ntag lauj. Yus coj zoo mas peb txoj kev ua haiv mas sawv ua teb chaws na. Koj puas paub qhov no? Handy no na. Handy no xav tias kuv ntaus tsis tau koj tuag tsis tau koj no, nej tus twg yuav dag dag me. Tsis ntev no nej tuag tiag tiag. Qhia rau nej paub li, kuv hais rau lub ntuj ces ua vij ua sw rau koj ces npaum li kuv txhais tes no tua koj li ntag ho ntsej muag dev ntsej muag thawj thiab. Koj paub los? Twb yog Siv Yis. Yaj ceeb ces yog li ntawd. Ntuj neeb, hais tias sab yeeb ceeb, yeeb ceeb no mas yog sab teb chaws niam dav qhov tej sau lawm, ntsej muag tuag. Koj paub los? Sab yeeb ceeb yog sab uas qhov tej sau lawm. Txhua txhua tus dej mas ntxhawv tiv los, mas ntws los rau hiav txwv ntuj, mas yog qab hiav txwv luag tias qhov dej sau na. Sab yeeb ceeb yog sab Amelikas teb, sab ntuj tsaug os. Qhia koj paub ntsej muag tuag. Yuav npav hu xob hu zaj. Luag hais tias sab nruab yeeb no mas ntawm daim av no sab hauv lawm, nws muaj kab muaj kev mus lawm, muaj txoj cai lawm, muaj xob muaj zaj na. Kuv kiag no tsis hais li ntawd na yog. Koj nco zoo zoo hais tias sab nruab yeeb mas yog ntawm daim av no sab hauv na. Peb hu ua zaj teb no mas niam zaj txiv zaj, peb muaj cov pog cov yawg, lawv muaj ntaub ntawv ho lam mus yos lam hu no na. Hu hais tias tom poj yawm txwv koob teb chaws mas lawv hais tias sab tod no ces yog tom poj yawm txwv koob teb chaws no ces yog tod lawm na, yog tod lawm na. Koj paub los? Ib yam li hais tias hnub tuaj hnub poob, qab teb qaum teb no, nws zoo li ntawd na. Ntawm plaub tshooj no mas tshooj ib ces yog yaj ceeb, tshooj ob ces yog yeeb ceeb, tshooj peb ces yog nruab yeeb ntawm daim av no sab hauv rau puag tod lawm na. Hais li no na, qaum ntuj ceeb tsheej no ces txij ntawm qab ntuj ntsuab ntawd, qab ntuj ntsuab ntawd saud na, ntuj ceeb tsheej ces yog saud na. Hais li no, nws muaj txoj kev mus no saud os. Nej twb pom ntawm kuv lub tsua neeb muaj txoj tus nplaim xob tus nplaim zaj ntawd sib koom siab koom ntsws qheb ua li tus noog tus dav ntawd ya puag saud. Txoj kev mus rau ceeb tsheej yog mus li ntawd. Nws muaj tus nplaim xob ntawd ntawm lub tsua neeb ntawd vaj loog koov tsua na. Luag tias tsua maj tsua mos tsua neeb tsua yaig, tsua ntuj tsua teb tsua chaw, tsua xob tsua zaj tsua poj tsua yawm no, nej paub los? Ua ib tug neeg nyob tsis paub yuav muaj poj niam ntshav ceg ua tsis muaj plhub rua, kawm kom txaus me. Luag tus neeg nyob hauv txhua txhua xam xaj nas kev yuav ua teb ua chaw, tus Thaib kiag mas tus vaj ntxwv no mas mus kawm kawm ntawm tus hauv xam laus ntag na. Ntsej muag tuag, koj tsis paub teb no. Kuv ntsia koj tus cwj pwm mas tej zaum koj lub npe hu ua, koj hais yuam kev rau Amelikas, koj lub npe hu ntau lub teb chaws kom lawv nto qaub ncaug rau koj lub ntsej muag dev no kom puas tsuaj, kom koj tuag mus. Vim koj cov hlwb tsis zoo, koj yog tus vwm ntag, koj yog tus muaj cov roj cov ntshav phem ntag, hais lus txhaum rau lub ntuj. Koj nyob daim av no koj tsis them se, koj nyob tsis muaj pab muaj pawg, qhov no koj muaj txim lawm. Koj los nyob muaj pab muaj pawg ntag, koj nrog pab twg los tsis haum li. Koj yuav yog neeg zoo no na. Muaj plaub tshooj na. Tshooj ib yaj ceeb, koj yuav tsis ntaus tiag tiag tib neeg tiam sis koj yuav ntaus, koj tua neeg koj tua tus hwj huaj xwb no. Nruab yeeb, sab nruab yeeb no hiav looj hiav siv, nruab looj nruab tiv, yuav tsis leej npaum kuv cov hwj huaj na. Yog zaj niam zaj txiv, zaj poj zaj yawm, koj cov hwj huaj na, cov neeg keeb thawj neeg uas txawj neeg ntse, luag tias muaj suab nto npe nres daim nplaim av, koj tsis txawj hu, zaj niam tuaj ntag, ntsej muag phuv ruaj. Peb tej no se peb coj ua lag, zaj niam tawm tuaj na, zaj dab zaj mab zaj suav mas tuaj muab koj tom. Koj paub, peb cov no hu mas luag tuaj lawm, vim peb txawj hais. Ces ua loo ces ua loo, tuam looj vaj lawv los tag li, tuam li koob so li koob lawv los tag li. Koj puas paub? Tuam looj vaj xob zaj laug lawv cov ntawd los tag li. Tam sim no lawv koom tes nrog kuv. Koj paub, koj paub tias kuv lub qhov ncauj no heev npaum li cas, tsis so li ntag li. Hais lus rau neeg, hais lus rau lub ntuj na, koj paub. Kuv yog ib tug neeg muaj hwj chim zoo tshaj plaws. Kuv loj heev tab sis kuv tsis kam hnav kuv ces tsis tshoi kom ua tawm zoo zoo na yom. Yog li no, ua li no yuav ua sawv txheej rau lub ntiaj teb no, daim av no yuav pob yuav ntais no. Yog kuv hnav kuv ces tsis tshoi mas ua tawm los qhia txoj kev pam neej pam dab no es nej txav tsis ti, txav ces nej yeej ua tus siav ntuj ntiaj yuav tuag li xwb na. Ua ib tug neeg nyob luag hais lus mas peb mas peb los txawj ntse nyeem nram ntug lub ntsiab muag no. Peb ntsia tus neeg ruam mas mus kev xwb los peb paub hais tias nws ntse txog pes tsawg, peb paub tag nrho. Peb ntsia peb mloog nws hais lus xwb mas yog tus hais lus yog peb paub, tus hais lus tsis yog peb paub na. Peb mloog nws hais lus xwb mas nws tus cwj pwm tus yam ntxwv, tus qauv ntawd zoo li cas peb paub zoo li. Peb cov neeg ntse mas peb kawm zoo li ntawd. Koj txawm nyiam yog tub txawg tub ntse kawm 20 30 5 xyoos, koj tsis pauv kuv ib yam ntiv tes no. Hais txog txawj ntaub txawj ntawv, cov ntawd khwv rau koj lub plab kom koj tau xwb na. Nws tsis tau yog khwv lub teb lub chaw khwv lub ntuj daim av na, es ua kom raug yus haiv neeg txoj koob txoj hmoo kom muaj teb muaj chaw na. Kwv tij Hmoob Tsuas, qhia li no rau koj, Peb cov no ces yog tus hlob tus yau tuaj hais lus ces peb mloog saib nws hais li cas. Yuam kev los tsis yuam, tab sis koj txhob tawm tsam. Vim hais tias tsis tau muaj lub tsam thawj yog koj lub sij hawm, koj txhob tawm tsam. Kuv tus no nrog nom nrog tswv nyob los, kuv tsis raug luag ncaws, tsis raug luag tua, tsis raug luag cem. Yog vim li cas? Kuv no nrog nais phoo Vaj Pov nyob kuv tsis muaj teeb meem. Kuv nrog cov colonel Lis Txooj Kuam mus rau Txawj Toog mus rau colonel Ntsuab Vaj Lis cov no nyob tsis muaj teeb meem. Kuv yog ib tug neeg hwm tej niam tej txiv no, vim yog lub sij hawm ntawd luag lub sij hawm, lub caij nyoog ntawd yog luag lub caij nyoog. Yog li no yus yuav tsum tau paub yus txoj kev txoj cai hais tias luag ua teb ua chaw, luag ua ib tug thawj neeg, luag tsis chim siab, luag tsis chim siab. Mas yus hais lus mas yuav tsum qhuas luag xwb xwb li. Yus thiaj tsis mag luag ncaws, thiaj tsis mag luag muab tua pov tseg. Peb Hmoob tsis hais nej tsis hais kuv tua tiag tiag. Yog lub tsam thawj luag ua hauj lwm es koj mus tawm tsam, koj mus rhuav tshem luag, koj cov kev zoo ntawd nyob qhov twg? Koj tsis yog ib tug neeg muaj ntaub muaj ntawv los ntawm lub ntuj teem tseg, koj yuav tsum zam kev, koj yuav tsum txhob cem luag. Hnub no nej cem Vaj Pov txaus nkaus, kuv coj Vaj Pov tuaj muab nej tua pov tseg ntag tiag. Zaum no nej khiav tsis dim ntawm kuv txhais tes no lawm, hais qhia nej paub lawm. Twv ntaus twb tau, nej pab thov caw kom ntuj muab kuv teem txim. Yog tsis muaj tseeb, yog muaj tseeb kuv xav tias koj thov caw xwb ces koj rov qab raug txim rau koj lawm. Lub ntsiab lus loj loj tiag tiag, yog coj Vaj Pov rov qab tuaj teem txim rau cov neeg uas tau muaj yeeb ncuab nrog Vaj Pov. Yog li no ntag, rooj plaub mas hais li no ntag na. Yog peb mas peb siv tus hwj huaj tus hwj chim sib ntaus sib tua xwb. Mas yog thaum kawg yog tias nej ua dab tsi yeej tab meeg ua lawm no ces thaum ntawd peb mam li txhua tes txhua ncaws taw xa nej na. Mas qhov no yog qhov nej yuav sab heev na tom ntej no na. Mas kom nej paub qhov no zoo, mas peb ua neeg nyob mas koj saib taus kuv na. Luag lwm haiv neeg mas luag ntaus tau neeg tua tau neeg na. Yog koj tawm tsam kuv ces kuv muab koj tsuj kiag tam sim ntawd ntag. Kuv siv kuv txoj kev txawj ntse muab koj tua kiag, muab koj tsuj kiag kom nplaim los av ntawd, kom koj tuag kiag ntawd kom sawv daws pom ntag, kom sawv daws paub hais tias kuv ntaus tau neeg tua tau neeg. Txoj kev sawv haiv mas coj li no na. Tiam sis kuv mas kuv tsis ua rau nej os, tab sis kuv tus hwj huaj tus hwj chim ua rau nej os. Koj twb pom hais tias Nom Pov Tswv Qhuav ntawd tawm tsam kuv, Zeb Dev ntawd tawm tsam kuv, nej tsoom Hmoob tawm tsam kuv. Hnub no nej ua tau dab tsi lawm? Hnub no nej ua tau dab tsi lawm? Nej nyob tib co ua siab phem los tawm tsam Vaj Pov, rhuav tshem Vaj Pov, kuv coj Vaj Pov tuaj ntes nej ntag. Kuv coj nais phoo Vaj Pov tuaj muab nej tua pov tseg ntag. Vaj Pov mas nws txawj txuj ci lawm. Tam sim no kuv niag me nyuam ntsuag ntawd kuv ntsuab txuj rau nej nco zoo zoo os. Lub 530 nyob rau xyoo no mas nej tes taw dam du lug na, qhia rau nej paub na. Kuv caw ntaj npuj tag nrho lawm, nej tsis tas yuav theev nyom, tsis tas yuav qw qw li ntag. Nej pom tej yam txawv zaum no txawv tshaj plaws li ntag. Yog lub ntuj ua na, nej ua txhaum lawm na. Tom kuv hais lo lus no na, nej ua txhaum nej tsis muaj qhov thov txim na, nej tsis muaj qhov daws na. Nej cem Vaj Pov cem tiag tiag na, Amelikas pob ntseg las, Amelikas yeej tsis muaj qhov hais tias cem no mas tsis txhaum. Peb txoj kev ua neeb txhaum lawm. Yog Amelikas tsa nej tus tw ntxiab, tsa nej txoj cai, nej muaj kev txhaum nrog lawm, Amelikas lawm. Nej paub, peb txoj kev xav xab nas los peb twb tsis tawm tsam nej txoj kev cai lawb dab ne. Nej ua nej ne, nej mus ntseeg li ntawd los peb yeej tsis quav ntsej nej ne. Yog li ntawd hais txog kuv cov neeg, nej muab ntxias coj mus lawb dab, nej muab nyiaj rau noj, qhov no twb tsis muaj tseeb ne, twb tsis yog kho tau peb Hmoob lub neej ne. Nej muab coj mus ua li no ces txhaum tag nrho. Mas nej muaj txim os cov xib hwb na, cov pastor na. Pastor no txiag me muaj pim zoo tsis txiag, ua cas txiag me nyuam yaus nkaus xwb. Tej no dab ua, dab ntxwg nyoog nkag lawm. Qhov no na npam tsis npam khaum tsis khaum na. Es nej cov Hmoob no dig muag tas nej tsis pom li os. Nej ne tus twg tus poj niam zoo nkauj mus rau nej lub tshawj nej muab ntxias coj mus txiag, coj mus ua puas tsuaj lub neej puas tsuaj tag, tsoom Hmoob mas quaj tsa tes nkig rau lub ntuj. Kuv xav hais tias muaj coob tshaj plaws li. Yog li no cas nej yuav tsis pom hais tias nej txoj kev phem nyob qhov twg? Lub tshawj no tsis zoo na. Peb Hmoob niam txiv txwj laug puab tias tus kwv nrog tus niam tij mas tsis muaj qhov yuav ua li ntawd. Tus kwv nrog tus niam tij tsis muaj qhov yuav ua li ntawd. Hmoob tiag tiag os, coj cai zoo na. Hmoob mas Hmoob ntaus neeg ncaws neeg tua neeg pov tseg tam sim ntawd na. Nco zoo zoo lub ntawd mas Hmoob tua heev na. tes no yog nyiaj mus yuav khaub ncaws los xwb na. Nej muab kuv poj niam xyuas ntag, muab nrhab ceg ntag, npam khav li tus xeeb xim yaj dev, tus txiv dev lwj kas ntawd ua ces txhais tau hais tias nej cov ntawd mag tag nrho. Hmoob hlwb hlwb khiav tsis tau deb na, Hmoob yuav tej niag ntau los kuv yog neeg teev ntuj tau lam xaws kom chim kuv siab tias nej muab kuv poj niam nrhab ceg na, nej muab kuv poj niam mos na. Nej paub, twb twb yog tus ua Ntxoov Vaj Tso ntag, yog tus tso ua ne. Hnub no kuv muab nej teem txim tas nej tuag, nej cov nej kav mloog kav teb kev chaw tuag tas. Yog los ntawm cov laub dab los ntag, muab tswv yim ntag. Kuv chim rau nej hov, kuv poj niam no yuav tsum cia kuv ib leeg xwb. Nej yuav mus ua tau dab tsi? Nej muab kuv poj niam nrhab ceg, muab kuv poj niam ntxi, ntxi pim, kuv muab nej tua pov tseg ntawd Amelikas lawm nej puas paub? Ne kuv muab lawv cob rau txiv yawg Tswv Cheem Tso ua nws, kuv tsis muab riam muab phom tua, tua mas hnyav ne. Tsis tau txog lub sij hawm kuv txhua riam txhua phom tua neeg ne. Es nej thiaj muaj plhus ne. Nej tseem nyob hais tias ua li ntawd ces kuv tus txwv feej puas lawm, ua li ntawd kuv tus choj neeb puas lawm, ua li ntawd kuv txoj kev ntseeg puas lawm. Kuv haj yam muaj zog hov. Kuv ua cov Hmoob uas hais tias Hmoob Lees Hmoob Ntsuab kuv tsis yuav ib tug lawm. Yog twg twg yuav los qhov no mas tau kaw av yuav tau noj av lawm. Mas kuv mam li tshau mam li mas nim no kuv tsis pub hais cov lus Hmoob Lees ib qho li lawm. Kuv txiav tau qhov no tu nrho na. Txiv yawg Vaj Nruab Ntug yog Hmoob Lees tiag. Los muab qhov no hais rau kuv txiv yawg Suav xwb. Kuv quaj qaws kuv lub ntsiab muag no kua muag si lawm si lawm. Kuv leej txiv tias me tub Vaj Sib Yim Ntuj Neeb, Hmoob tus cawm seej, koj txhob quaj, kuv mam ua txhua yam li qhov koj hais. Muaj tseeb tiag. Kuv txiv txiav cov Hmoob Lees tu nrho tsis ua ib lo lus Hmoob Lees rau hauv li. Koj yog Hmoob Lees, tus twg ua txhaum, koj yuav tsum pab txhos caug kuv thiaj txiav txim thiaj txais tau koj no li. Muaj txoj cai zoo no. Mas tus Hmoob Lees ntawd nws ua txhaum mas sawv toog muaj txawj toog. Yog tus Hmoob Lees thiab nws tua peb cov noob qes luaj tauv daj tua tus noob ko, peb thiaj los, cov Hmoob thiaj li los nyiag ua neeb thaum tsaus ntuj thaum kaj ntug kom txhob muaj neeg tuaj cuam tshuam. Yog thaum kuv yog ib tug neeg hais lus tseeb hais lus meej es muaj ntaub muaj ntawv los kho nej, nej tawm tsam, nej cia cov neeg ruam ruam cov dab phem los tawm tsam, kuv tua nej pov tseg os. Nej paub, txhua txhua haiv neeg nyob hauv xas xas nas kev ntseeg mas peb tua li ntawd. Thaum chiv keeb los no, thaum ntuj tsim teb chaws ntuj txoov teb xeeb, keeb chiv huam yuaj tawm tuaj no, nws muaj hais tias